Oce. So, sbiod. Harlach. Bryn gyda'r banner o'r wncw. Harlach pen llun o'r wncw, lle dwi'n nydd. A, wyla i. Sa'ch ti'n gallu fod yn iawn o'na. Mae'n lwens, mae'n bach da. Ta grisiau o'r wncw. Yna festiniog wncw. Llan festiniog o'na. Ni olygfa de. A ddeithan o drop i lawr fan'na. Na ni. I'r tir. Afon Strodau. Llyfrgychwyn o da. A felly dyma ni. Dwi di dod i ryw le oedd Ceri Sy'n sôn am diwrnod o blaen. Cwt crwn, rhywbeth neolithig meddwl fo fi. Dwi wedi ffeindio rwla, dwi'n yn gwybod os dwi wedi ffeindio'r lle iawn. Swn i'n tybio na lle neolithig di hwn de. Mae'n siŵr na ryw cwt i'r gweithwyr oedd yn bildio'r walia. Jyst cael aros dros nos yna rhywbeth bynnag a gweithio yn y bora. Ond ma' na ryw gwt yma. Mae'n edrych ar rwla sbesial. Ac dwi wedi cael chance wan testio tynt newydd felly. Ond dwi'n fe, y cwt, neu ddangos i chi y cwt. Cwt yn fama. A hwn di'r cwt. Dim yn grwn. Mae ryw adfail o ryw fath. Mae'n siŵr. Efi ofyn eto fory ac a gweld be dyd nhw. Ond mae ni gartra fi am y noson, neu gwely fi am y noson. Dwi wedi setio'r tent. Gwneud tân bach ar y go. Yma yna. Gobeithio wneud hwnna, mae pwyni nhw. Ond ia, so na ni de. Be ni di. Mi ar ben yr mynydd yma cynt. Mae'r golygfeydd o ben fan na. Yn rhywbeth arall. Dyna beri fi fynd efo. Ceri'n dweud oedd y golygfa yn arbennig. Doch chi'n gallu gweld bob man. So, rhaid i fi fynd efo hynna. A dos i hyd i fama. O na ni. Dwi'n mwynhau chydig bach o gwin wan a chydig bach o'r tân. Sbesial da. Licio hyn. So, tro ma, dwi di solo camping. Gwneud tân ar y go. Sy'n brif all lygu fi. Chydig bach o win. Tent fyny fan'na. A mae'r amser rwan yn tua 10:10. So, fory, dwi'n mynd i chwilota am ysbrydion efo ffrindi fi. So, fydd hynna diddorol. Ond heno, dwi yn fama efo'n Rhan bach ac mwynhau. So, thought of the day, dwi wedi bod yn gwaith. Ddiwrnod bach da, ges i pyn i wneud. Nes i gorffan un wal yn ac gwneud syniadau i'r wal hefyd. Ond dyma fi'n penderfynu ar ôl clywed Geri'n sôn am yr lle yma diwrnod o blaen ac yn ymwneud, dwi'n rhaid i fi fynd yna i weld. So o'n dweud na, nes i feddwl na pryd oedd o'n chwilio yma lle. Yn ôl sôn, di weld ydy'n dweud wrth gai neu rhywbeth. Ond am ryw reswm dwi'n cofio dod i fama pryd o'n i'n blentyn. Oedden ni'n gorfod mynd i hel defaid weithiau. Dwi'n siŵr fyw bod fama'n un o'n nhw.
unig peth oedd oedd o'n am llwybr i ddod yma, so ni'n gorau mynd trwy ryw gwair mawr. Ac o'n i'n licio hynna llawer. Mae'r un nadroedd o beth o gwmpas, so dwi'n mynd yn keen ar rhywbeth o fel yna. Mae wedi bod yn boeth. A mae'n nadroedd reit mawr. Heri grwnt ffordd yma. So lle fi rhaid i fi ffeindio rhyw ffom neu rhywbeth fynd adra yn bora. Yn bora fydda i yn mynd adra ddo. Reit fuan, cos rhaid fi fod yn... lle dwi eisiau mynd fori at 10 o gloch bora. Ond... ein noson... wych. Tan grisia fyny mwncw. Mae'n twrog allu fydd lawr mwncw. Ond, ia. Da iawn. Diolch yn fawr. Dwi'n gweld pawb yn neud yr solo cam... A, dwi'n mynd gweld pawb yn neud nhw, ond... A bobl yn neud nhw. Dwi'n licio watcha nhw. So, rhywbeth arall i fi adio i hwn. Dwi wedi ffeindio lle mae'r llwynog yn llwybr llwynog. Mae'n dod ffordd yma, noi o'n fusnas o fanna. I fe'n gachu gwyn, ie. A mae yna hoel yn o'r rŵl arall wedyn, mwyn cyfio lle. Ond, ia. Mae rai bod o'n dod ffordd yma. Ac yn gyddiad i saethodd o yma, stashes. Ia, mae'n mynd yn dywyll hwn. Y tent. Lle tor o'r tent. Wel, dyma ni. Tor o'r tent. Tywyll iawn di. Ond da ni de. Gret. Ia. Mae'n gofio faint ar o gostio. Lot ri o'r yma, dwi'n siŵr. Ond sbiwch ar gola yna. Neis da. Glas wan dydw. Fatha smurf. Dwi'n teimlo fatha smurf wan. Ia. Anyway. Mae'n dda. Mae'r gola yn rhyfedd. Dwi am gadael i am fanna am wan ac just enjoyo'r noson. Dwi'n mynd i gyd i fewn ac allan o ddweud yr addo chi wedyn, ond dwi eisiau cadw pethau tywori hefyd. So, dyma ni noson gynta yn y tent. Mae dydi batris yr gola ddim yn mynd i para'n hir iawn. So, dyma ni. Fyddai'n diwedd ar hwnna ar ôl chydig bach. Ond noson gynta yn y tent, solo, campio, wild camping maen nhw'n galw fo. Mae'n gweld pilledd ian, maen nhw wedi dechrau gael ar y wild camping, mae'r wild pethau yma, just neud o sydd. Dyna beth o'n i'n neud, bydda ni'n blant, oedden ni'n just mynd i campio. Yn gael wild camping, o'ch ni'n mynd, o'ch. Bych chi'n neud mo. Ia, so, mae'r batri yma'n mynd i rhedeg allan mewn 2 funud. Un peth arall arwydd ddod o fi fama, hef i esbonio dowsing rods. So, ar fi ofyn cwestiwn ac oedd o yn mynd â fi i'r lle iawn. Let's go. Ond, ia, nes i iwsio hynna chydig bach. Dwi'n meddwl... Dwi'n yn nofus ar hwnna, ond o'n i'n meddwl... Swn i'n trio fo, jyst i gael gweld sef o'n mynd â fi at y lle iawn a dwi wedi dod at rwla. Ac... ella na'r lle iawn oedd o. Mae siŵr na'r lle iawn ydi o fyd. Dwi'n syniad o. Trio yn un beth o well, mae fod dim yn mynd o waith. Na ni de, be ni di. Anyway, so, mae'n lle llawn mewn ar y 13th, dwi'n meddwl. So, mae'n 11th ydi yma, o Gorffennaf. Ac, ni eisiau mynd allan ar y 13th i gael a campio bethau. So, dwi'n cael testio'r tent yn yma. Dwi'n mynd gennau bocad o fod dim yn yma. Da, de. Sbio am hwnna'n rhyw gwirin glor hwnna. O, na ni, wedi mynd o. Rhyfedd.
pryd ti'n campio ben dy hun, cos ti'n yn, ddim yn gol awr i lle. Bach well di. Mae'n, gwrs ti siarad efo dy hun, ti'n meddwl bod ti siarad efo rhywun arall yn dwy ti ddim. Ond, efo dy hun ti siarad. Mae'n rhyfedd o beth. Mae'n brofiad neis cael bod allan ar ben dy hun. Neb yn bygio chdi, neb yn haslo chdi, na ddim byd. Dydy bobl ddim rili anyway. Just... Anyway. So ia, diwedd y noson. Gynna i dal chydig bach o win ar ôl. Neu rei report yn y bora, dwi'n meddwl. Gwyn i weld sut mae adeg yna. Ond am wan, noson gynta yn y tent, rhaid fi ddweud chi sut mae wedi bod yn y bora, lle mond dweud bod fi'n edrych ymlaen. Edrych ymlaen i fynd i gysgu. Gwyn i weld be fath o breuddwydion gawn ni. Dyna beth dwi'n mynd i... dyna di'r experiment illa. Llawn o bod i... Mae yna, pryd ti'n mynd trwy gry ryw bethau fel yna. Ac oedd yna lot o'r llys, ac o'n i'n wrth y modd efo'r llys. Ond byddwn i'n mynd i bigo fa just y darn ola ar top, ar fi sylwi yna drogan ar yn llaw i. Tic yn y Saesneg. Ac so dwi'n siŵr rwan os dwi'n cyfyd mewn tics neu rhywbeth fel yna. Gwyn i weld pryd ai, neu sylwi tan pryd maen nhw'n actually bita fi gan dechrau throi fewn i things. Jyst gobeithio bod nhw ddim mewn llefydd anghysbell. Ond, am wan, heddwch, a diolch am ymuno fo fi, os ydych chi wedi, ac os dwi wedi roed hwn i fyny ar yr internet. Os dwi ddim wedi, ydych chi'n byth mynd i weld hwn, so fydda'n pwynt i, fydd yna neb yn gallu dyn yn byd, so there we go de. Ond mae'n mwy na thebyg mi na i roed o fyny. Clwa beth o fan. Nuts yma de. Mae yna bugs bach yn bob man. Rwy'n spider o hwnna. Dwi'n fod y scorpion, actually. Fi am ar diol di mynd o. Rwy'n zoom yn i o fama. Gwyn i weld yn iawn. Oce. Mi neu fan i, ac oedd na rhyw... ti'n gael o fa. Rhyw crocrochian wyllt. Mynd o gwmpas cynt. So, unwaith mae'r gola on, maen nhw'n dod at y gola, cos mae pethau eraill yn dod at y gola hefyd. A dyn nhw'n di arfer y gola fama. Dwi'n meddwl bod yna gola di fod fama stolon. Anyway. Hwyl na sbri. So dwi yn y tent. Tent newydd. Beth bod traed fi'n drefi, cos wan mae'r tent yn mynd i drefi am byth. Ond, gallai'm stopio hynna, mae'r traed fi o hyd mynd i drefi. Mae yna rhyw twrw, rhyw bethau yn mynd ymlaen o'n hyd.
Ie, mae'n rhyfedd, cys dwi gallu clywed y ffordd yn Mentwrog. Y ceir yn mynd i fyny fel hwnna. Ac dwi'n meddwl o'n i'n gallu clywed winky cynt. Whistle yn Saesneg. Fes yna'n rhyfedd. Ond mae'n da, mae'n ddiddorol de. Diolch yn fawr iawn. Os da chi wedi cyrraedd mor bell o hyn. So ie, noson gynta yn y tent. So ie, noson gynta yn y tent. Noson gynta yn noson dda. A dim ond noson gynta ond anyway. Ac yn y survival kit heddiw yma, mae genna fi hwnna, ond does dim llawer ar ôl, so dwi'n gwybod faint dwi'n mynd i survivio. Ac hynna, a dwi'n condonio hynna chwaith. Na, i fod yn serious, rai chi gael, neu siŵr bod bob dim yn saff. Mae gennych chi compawd, mae gennych chi'n bwyd iawn a bob dim fel la. Dwi'n gwybod lle mae hwn di ardal fi. Ac dwi'n mynd y byw yn Tangrisia, Tangrisia, dwi'n dod o jyst i fyny'r ffordd efo cw. So dwi'n mewn ardal sydd yn weddol gyfarwydd, ond dydw i ddim yn gyfarwydd efo fama. Yma na rhywbeth reit cyfarwydd amdano lle. Ond fel dwi'n dweud, dwi ddim yn gyfarwydd efo lle'n fel o'n i pryd o'n i'n blentyn. So, dod i ail nabod y lle dwi rili mewn ffordd. Ac mae e'n brofiad, rhaid fi ddweud. Ac gobeithio wneud i ddim bwrw glaw. Dwi ddim yn gorau sychu'r tent allan yn y bora, ond so far, so good, touch wood, meddwl nhw. Ac diolch am wylio anyway. Yna'n gweld chi wedyn.
Dwi wedi ffindio rhywbeth o gia. Dwi wedi ffindio rhywbeth. Do, wedi'i. Mae'n digwydd yn dyri. Mae'n digwydd. Cem dweud i mwyn yna. Cem dangos i mwyn yna. Rhaid i gweld hwnna'n rhaid sbio nôl. Sbiwch. So, dwi'n gwrdd deg fama i rhoi closure i hyn yma yn y tent. Gael chydig bach o profiad. Definitely profiad o fod yn natur eto. A dwi'n falch o hynna. Cos dyna beth yr experiment rili ar diwedd y dydd. Cael gweld, dwi wedi bod yn mynd i llefydd, ond dwi'n jyst mynd yna ac yn aros yna ac yn mynd. Dwi'n mynd i gorfod pitio fyny ac meddwl amdan rhywle, fel dwi'n meddwl amdano fo wan. Cos yna beth o rhyfedd i bod yn digwydd. Ond, noson gynta yn y tent, newydd. So, noson gynta yn y tent. Reit ddiddorol. Dwi'n meddwl bod fi wedi ffeindio'r lle iawn. Mae yna rhyw pethau bach rhyfedd i bod yn digwydd efo pethau dwi wedi bod yn ffilmio rhyw bethau. Ti'n meddwl bod fi mewn vortex. Dim vortex, ond mae yna rhyw egni yn fama. Mae'n siŵr beth yw. Wel. Na, dwi ddim yn siŵr beth yw. Ac hyd sy'n ni'n siŵr o beth yw. Dwi ddim yn siŵr sy'n ni'n siŵr hyd yn oed yna. Cos dwi siŵr ddim yn meddwl yn byd ydy. Anyway, hwnna'n rhywbeth arall. So, mae'r tent yn rhywbeth bach reit da i gael, cos dwi wedi arfer aros mewn llefydd a jyst mynd yna efo sleeping bag ac cysgu yna. A ti'n mynd cael yr un profiad, really. Mae'n fwy intense o profiad, cos ti yn ei ganol i. A ti'n gorau meddwl, oce, dwi'n gorau mynd i gysgu a bla bla bla. Ond fel hyn, mae gen i sleeping bag, ond mae gen i to dros fy mhen hefyd, so mae hwnna'n bonus. A mae hwnna'n teimlad neis. Yn gwybod bod fi'n saffach na fyswn i fel arfer. Neu ddim mor exposed i'r elements, da. So, fel hyn, mae'n chydig bach gwell. Ac peth arall ar fy nghofio ddeitha chi oedd, wedi cael sleeping bag newydd hefyd. So, hwn di nos o gyntaf na sleeping bag newydd. Lle'n dangos i chi, ond mae'n teimlo neis. Mae'n teimlo neis. Neis iawn. Fel dwi'n dweud, mae rhyw bethau rhyfedd yn digwydd. Mae fel bod
mae bethau rhyfedd yn digwydd. Eitha symud o'n anydd. Reit, dwi'n mynd i orffan y gwyn, a diolch yn fawr iawn, hwn di'r noson gyntaf yn y tent, a greu report i chi yn y bora. Os ddim yn fama, fydd hi yn adra ar ôl cyrraedd yn ôl yn saff a bod dim. Diolch yn fawr iawn, ac diolch yn fawr iawn. Good luck a bob dim de. Gobeithio newch chi cael bwyd da a neud dewisiadau a dewision da a neud bwyd chi fod yn byddech chi'n dymunnu fo fod. Heddwch. Tra mae'r golan para, dwi jyst newydd mynd i fewn i'r sleeping bag, a mae'r sleeping bag yn amazing. Lle mae esbonio, mae'n just amazing. Mae'n fatha silky, neis ac yn... Briliant. Diolch yn fawr iawn am wylio. Ta-ra, nos da am wan. Oce, ta ni fe godi. Rwy'n trwy rhyw glaw yn disgyn ar rhyw tent. Ond, na ni, dwi eisiau codi, dwi'n gorau mynd ben. Sbisio fyd. Ges i gwrs cystal yn oce, dyn. Do, yn wahanol. Anyway, cool. Oce. So, dwi di torri camp. Dwi di codi mae'n 8 o gloch. Dwi a wneud symudiad fan. Un beth dyn nhw ddim yn dangos ma efo'r pethau campio yma. Solo camping sy'n rhyw bethau fel la. Ydy lle maen nhw'n mynd i toilet. A un beth nes i anghofio ddod efo fi ac rhaid fi feddwl amdano fo cyn dod hefyd. Oedd nes i'n dod o toilet rôl efo fi. Ac os am byd yma i, so chi pen ôl efo. So, diolch mi throi hi wan. Mynd i ty dad, dwi'n meddwl. Cos tan y grisia, jyst i fyny wncw. Mae di bod yn ddiddorol. Mae'r camp, mae'r tent i lawr a bod dim gynnau. Bob dim di pacio fyny. Ia, yn yr un cwt crwn yma, neu cwt gweddelod, neu cwt neolithic, dwi'n yn siŵr iawn. Gwyn i weld. Neu ofyn wrth bobl, ac a ffeindio chydig bach mwy o'r hanes, ac a weld os o'n i yn y lle iawn hefyd. Ond am wan, dwi am fynd i chwilio am ysbrydion pan ddiar. Dangos chi'r golygfa. Mae'n arbennig yma, sbiwch. Tan grisio wncw. Mae'n adar bach o gwmpas. Dwi wedi bod yn siarad efo nhw, mae gennau twlsyn bach. Mae'n twlsyn bach yn twrw ryw fel yma. Dwi'n gallu siarad efo nhw. Mae'n gwybod beth dwi'n dweud chwaith. Anyway, ymlaen.